Also wann ee kuckt, wat an der Gemeng Suessem zum Beispill an der Lescht vu grousse Projeten zeréckgesat ginn ass, vu Stroossen iwwer gréisser Gebailechkeeten, da muss ech soen, datt e ganz Koup zeréckgesat ginn ass. De Moment ass vill gepléischtert ginn, well eben d'Gemenge sech e bëssen, e bëssen Angscht hunn, sech op laang Zäiten ze verschëlden an grouss Emprunten opzehuelen. Dat ass eng Gefor. An wann een da kuckt, dass och nach ganz grouss Projete wéi d'Industriefrichen op d'Gemengen zou, also d'Gemeng Suessem an d'Gemeng Esch zoukommen, da weess een, dass déi virsiichteg gi sinn an dass se musse ganz genau rechnen, fir an Zukunft auszekommen. Dir hutt mer elo d'Stéchwuert u sech ginn, d'Arbed-Frichen. Wou gëtt do de Moment villäicht, mir liesen elo vun Esch Plaza eent, Esch Plaza zwee ass am Plangen, d'Exa ass dohinner komm. Pour le reste ass dat Ganzt de Moment eng eng Wüst aus Steen a Suppen. Méi gesäit een do net. Wéi ginn de Moment do d'Suen investéiert? Gi se richteg investéiert, Ärer Meenung no? Also do muss ee vläit vir ufänken. Als adr hu mer nach ëmmer, oder vun Ufank u wéi d'Frichen an d'Gespréich komm si, gesot, dass eigentlech déi Approche net déi richteg ass. Et ass ëmmer gesot ginn, dass oder mir hu verlaangt, dass déi Terrainen eigentlech un de Stat an un d'Gemengen iwwerginn an dass Stat a Gemengen dann do kënnen bauen, dat wat se brauchen an natierlech och an deem Rhythmus wéi se et finanzéiere kënnen. Elo gi se e bësse virun e Fait accompli gestallt, quitte dass de Buergermeeschter ëmmer nach d'Autorisatioun gëtt, mee d'Planung kënnt awer vun anzwousch anescht a mir mussen eigentlech deem Rhythmus, deen anerer eis operleeën, nolaufen. Dat kann natierlech ganz grouss Gefore mat sech bréngen, oder dat bréngt grousser mat sech. Du hues d'Industriefrichen, dat ass esou eng Geschicht, déi ass ganz wäitleefeg. Dat geet iwwer Verkéier, dat geet iwwer d'Integratioun vun deenen Uertschaften. Mir wëlle jo net, dass do e Quartier entsteet fir sech. An dat huet scho ganz grouss Repercussiounen. Da kommt, mer bleiwe mol beim Verkéier, wat wat jo awer och à la fin du compte ee vun de wichtegste Problemer de Moment am, am, net nëmmen am Süden ass, mee och am Land am grousse Ganzen. Wat gëtt Ärer Meenung no de Moment dat Verkéierskonzept, wat amgaangen ass, wann et dann eent gëtt, duerchgezunn ze ginn am Süden, wat de Süde soll erschléissen, d'Frichen, ouni d'Gemenge ronderëm ze vergiessen? Geet dat Verkéierskonzept duer? Geet et wäit genuch? Oder wat misst Ärer Meenung no geschéien? Also Dir hutt elo gesot, ouni d'Gemengen ze vergiessen, et ass effektiv, dat ass eng vun den Ängscht, déi bei de Leit ass, datt elo vill ze vill op déi Site, op dee Site Friche do investéiert gëtt a geplangt gëtt an datt déi aner Uertschafte ronderëm e bëssen ze kuerz kommen. Dir schwätzt vum Transport. Bon, wann et e Konzept wier, da wier et jo an der Rei, mee et gëtt e bëssen hei an e bëssen do geplangt. Et si vill Ideeën do, et si vill gutt Ideeën do, mee bis de Moment ass nach net all ze vill do komm. Den adr huet schonn am Joer 2001, wéi et, wéi d'Frichen an d'Diskussioun komm sinn, e Verkéierskonzept erausginn, eng Pressekonferenz, Pefferkär, mir hunn et public gemeet an do ware schonn eng ganz grouss, eng ganz grouss Rëtsch, eng ganz Rëtsch vu Proposen, déi mer deemools gemeet hunn, wéi mer de Verkéier kéinten an de Grëff kréien. En Deel vun deene Propose sinn och haut erëm opgeholl ginn an 't héiert ee se erëm E bëssen esou am Gespréich vu lénks a riets. Ob et elo realiséiert gëtt, wësse mer net, mee op jidde Fall waren déi Ideeë vun deemools guer net esou schlecht, well se ginn haut erëm opgegraff. D'Kärstéck deemools vun eiser Idee war e Shuttle, deen eigentlech vun de Frichen aus laanscht d'Autobunn bis an d'Stad op de Parking Bouillon soll goen, wou ee mat engem Leichttriebwagen, also keen Gütertransport, mee nëmmen Persounentransport, hätt kënne ganz bequem vill Leit hin an hier transportéieren. Dat war e System, dee mer ausgeschafft haten, esou datt een och nach hätt kënnen ausbauen zu Bieles ënnert der Gemeng erduerch op den CFL-Réseau an dann och do erëm iwwer d'Péitenger Streck an d'Stad bis bei de Bouillon, sou datt een eng grouss Schläf hätt kënne maachen. Dat hätt een nach kënne bis an d'Belsch ausweiten, et hätt ee kënne laanscht d'Streck Micheville virufueren. Deemools ass et e bësse lénks leie gelooss ginn Do oder sinn haut jo belächelt nach erëm ginn. aner, do sollen erëm Autobunne gebaut ginn, wou erëm aner Ideeë kommen. Bauen ass am Gesamtverkéierskonzept dann iwwerhaapt kohärent? Ech wëll vläicht, ech wëll vläicht unhaken, wou den Nico Schroeder opgehalen huet. Ech mengen, mir haten Mam als, Miicht. mir haten als, als adr hei fir de Süden e flott Verkéierskonzept ausgeschafft. An ech géif och mengen, wann een elo kuckt, et ass, ech mengen, esouguer e Plang huet den Nico Schroeder hei bäi sech, wann ee kuckt, datt elo aner Parteien an och d'Regierung deelweis eise Konzept iwwerholl huet. An et muss ee wëssen, deemools war et den Nico Schroeder an de Jean-Paul Klein, dee war President och aus der Gemeng Suessem, déi d'Haaptroll an d'Ideeën hate vun deem Konzept do. A mir hunn als adr dono am Fong méi wäit gaang, hunn en nationaalt Verkéierskonzept gemeet, dat heescht, wat op deem vum Süden opgebaut huet, an hunn dunn am Fong d'Idee vum dem Lëtzebuerger Ingenieur Schummer. Ënnerstëtzt, well mer einfach soen, dat ass déi richteg, dee mam Zuch ënnert der Stad erduerch fiert. Mir sinn also géint den Tram. Wat ass den Tram? Wou ass eise Problem hei zu Lëtzebuerg, wat den Zentrum ubelaangt? De Problem ass, datt mer all Moies am Abléck 130.000 Leit op d'Gare féieren. Op den, egal vu wou se kommen, aus dem ganze Land, aus der Grenzregioun, mir féieren alles op d'Gare an da setze mer se an d'Bussen an da hu mer bemol moies vu 7 bis 10 Busse vun der Gare, ee Bus hannert deem aneren, bis op den Aldringen, bis op de Kierchbierg, bis op de Lampertsbierg, wou d'Leit ginn, ee Bus hannert deem aneren. Elo gi mer hin a lo solle huele mer déi Busse ewech an da setze mer Trammen dohinner. Dann hu mer een Tram hannert deem anere stoe fir déi selwecht Leit. Mee do ass de Problem, Mir däerfen d'Leit net konzentréiert op d'Gare féieren an duerfir hu mir déi Idee vum Lëtzebuerger Ingenieur Schummer iwwerholl an ënnerstëtzen déi och voll, wou mer soen, ma mer fuere mam Zuch ënnert der Stad erduerch. An alle grousse Stied op der Welt fiert een haut ënnert der Stad. Wann een elo d'Problem hëlt, d'Propositioun hëlt, déi Nico Schroeder elo gemeet huet, et kënnt ee vun Esch an d'Stad a mer fueren da mat deem Zuch ënnert der Stad erduerch, Richtung Norde weider. Ma da klammen déi Leit op der Paräisser Plaz eraus, se klamme beim Aldring eraus, se klamme beim Lampertsbierg eraus, do wou se gebraucht ginn, an den Zuch fiert virun. Wenn een aus dem Norde kënnt, dee brénge mir elo laanscht d'Stad op d'Gare an dann tässele mer erëm an de Bus an da fuere mer erëm an d'Stad erop. Duerfir ass dat richtegt Konzept ass mam Zuch ënnert der Stad erduerch, dann hu mer de Problem geléist. Mam Tram léise mer de Problem net, mer ersetze just de Bus duerch en Tram. Mee dat, wat elo jo, d'Argumenter gi jo net méi gelauschtert, do kënnt awer dann e wichtegt Argument, dat ass dat vum Geld. Do gëtt, ouni datt genee Chiffere genannt ginn, gesot, d'Léisung vum ënnerierdeschen Zuch wier ze deier. Punkt. Punkt. Voilà. Ouni datt elo genee Zuele genannt ginn, wat dat eent oder wat dat anert kascht. Gëtt dat da elo méi deier? Giff et méi deier ginn? A wa jo, ëm wéi vill? Also, wann den Tram déi falsch Léisung ass, dann ass all Euro, dee mer an den Tram investéieren, eng Feelinvestitioun, eng falsch Investitioun, ze vill investéiert. Dat muss een also emol wëssen, dann ass all Frang, deen ass ze vill. Wa mir ënnert der Stad erduerchfueren, an dat ass jo haut awer sécher kee Problem méi, wa mer kucken, d'Stad Lëtzebuerg ass op Fiels gebaut, se ass voller Kasematten, alles ënnerierdesch, an haut op eemol menge mer, mer kimen net méi ënnert der Stad erduerch. Wa mer also drënner erduerchfueren, dat mag vläicht d'Buere vum Tunnel Méi deier sinn. Mee uewen, de Schantjen uewe kascht och eppes. Mee mer musse wëssen, wa mer drënner erduerch fueren, brauche mer keng Trammen ze kafen. Mer fuere mat eisen Zich, déi mer hu, fuere mer drënner erduerch. Mir brauche keen zousätzlecht Personal anzestellen, well déi Leit, déi mer hunn, déi fuere mat den Zich weider. Mir brauche keen Tramsschapp a keen Tramsatelier ze bauen. Mir brauchen dat alles net. Mir brauchen d'nei Bréck, déi mer musse wuel stabiliséieren. Awer mer brauchen déi nei Bréck net esou ze investéieren wéi elo. Also wann een alles kuckt, da weess ech nach net, ob et méi deier gëtt, mee egal wéi, et ass déi richteg Léisung, déi muss bezuelt ginn. Mee firwat ginn d'Argumenter net gehéiert? Dat ass jo elo, den John Schummer zum Beispill, deen ass jo elo och scho jorelaang am Wann dee gaangen. Mann vläicht iergendwéi an der Schwäiz oder an Däitschland oder a Frankräich gewunnt hätt, dann hätt de Lëtzebuerger Staat gesot, Wann Der mer e puer 100 Millioune bezuelt, da ginn ech Iech eng Iddi. Mee et war nu mol eben e klenge Lëtzebuerger an huet dem Staat och nach näischt gefrot. An duerfir ass seng Idee näischt. Mir mussen ëmmer an d'Ausland Leit siche goen, déi grouss Spezialisten hunn, déi sinn da gutt. Sou einfach ass et am Fong.